Omo hostel ya, omo rent house. Rest house na? Rent house. Hwnkhe bo bai khe thwikya bo? Ang bo bai malai mankha 9ta to 10ta ni bithoro no malaikha. Tarpore khe ang bo bai tei kok ma salai liya. Hwnkhe ani dol bono rang 50 rupees rwthai tong do. Abagwi bono call khaikha. More than 30 times hai call khaikha. Bo receive khaiya. Hwnkhe boni dokar bo chwng like 20, 30 times tokha. Haiphano bo reply riliya ta. Hwnkhe chwng ayang saka twi naimani bo suicide wngjak nukha ta chwng. Bo time o? Chwng nailaimani khe like 6:30 a time rogo. Tabuk sanjani? 6:50 hai rok. Tabuk sanjani ta na? Emne thwinai khe chwla da bwrwi? Chwla. Chwla. Bini umor bwswk rok na? Boni umor tabuk 18 plus o December phaikha khe 19 plus, 19 kaisinai ta bini. Bo rwngnogo pori tong? Yakli Academy rwngnogo pori tong. Bo class o? Class 12 science. Bini kami boro? Boni kami khe Ompi Nagar, Tisenpara. Emne buma buphasong saidi mankha? Buma buphasong no to chwng already call khai rikha, borok tok phai tong. Emni kunu walaimung rok to de tong? Walaimung to abo ang saimanya, boni bwkhani kokno lang bai khe saimana ba. Nwng khe bo bai to de tong? Ang bo bai tongo as a friend hisabai. Oh. Hwnkhe kebo bai walaimani sutro rok? Walaimani sutro rok to ang nukya. Mane tamni bagwi bo obo hai khe phasi chanani nangkha na? Omo to abo tamni saisinai abo ang bo boni bwkhani kokno to ang bo khulogwi saimaliya, bai khe saimani bo share khaiya hwnkhe. Oh. Hwnkhe kebo, mane bini logi toro tong aphuru? Logi to borok kwrwi. Bo saichung no? Bo saichung no rent tongo. Last week o boni parents phai thango ta aswk no. Oh. Hwnkhe oro je mwrwknai rok tore tong? Ha? Mwrwknai rok to tong? Mwrwknai rok kwrwi. Kwrwi, masong kwrwi? Kwrwi. Sab sabo tong o room o aphuru? O room o bo tongo, ang tongo, aswk ang to ani room o ang thwi tongo, bo boni room o tongwi tongo. Nini room bai bini room bwswk sa? Like one step. Oh, mane bo obo hayung tongmani nwng saimaya da? Om hayung tongmani ang saimaya, ulo nai saimankha ta. Emne bo sak sak da doga ulta rwui suicide wng bo? Sak sak no. Doga ulta rwkha ta na sak no? Doga rayang bising twi beng rijak. Kuno mane hamjakmani bwrwi rokni chokorwi da obo hai rok wngkha? Abo to tabo tamni saisinai boni call detail naikhe saimansinai tabo. Nini bumung? Ani mung Mintu Koloi. Nwng khe bo rwngnogo pori tong? Ang bo oro Yakli Academy 12 science o pori tong. 12 o na? Hambai. Tini tamo wngmani oro Khumulwng amchaiyo? Chwng sanja jora khobor mankha kaisa, chini oro ko Bidyacharan para o cherai khoroksa class 12, Yakli Academy class 12 o pori o, bo doga khulokya wngwi tongkha. Bini pore chwng oro sokphaikha. Guardian no twiwi chwng ko doga khulokmani pore bini mang kwthwi mankha. Abo ko mane hanging position o mankha, abo chwng bini mang kwthwi recovery khlaikha. Tai AGMC o rohor tongo se, ko postmortem khlaijaknai. Sir, nok rogo rok ma nangkha phatar rogo? Nok bisingo, bisingo doga sojak. Koita tam rogo je thana o khe khobor soi kha? Ko prai 6:30 rogo mankha khobor. Ki bo khe sak sak da thwi kina tam bo hai rok wansuk. Tabuk chwng aswk kuno saimaya kho, tabuk just recovery khlai kha, abono postmortem ni bagwi rohor tongo. Obo complete khlaiwi chwng joto. Sara sara ni mung rok mano ma? Bini bumung khai Thomas Koloi. Umor rok? 19. Para bo? Para khai bini Tuisan para, Ompi Nokoro. Bini umor rok bwswk rok ma? 19, 19. Sir, bole pori jeto? Ko Yakli Academy o class 12 o pori o, science ni student.